Дӕсӕм сӕр. Кесарийы уыдис иу лӕг, йӕ ном Корнилий, италиаг кӕй хуыдтой, уыцы ӕфсӕддон хайы сӕдӕйы хицау. Йе ппӕт хӕдзаронтимӕ нымадта Хуыцауы ӕмӕ дзы тарсти, мӕгуыр адӕмӕн бирӕ ӕххуыс кодта ӕмӕ иудадзыг куывта Хуыцаумӕ. Иу хатт боны фарӕстӕм сахатмӕ хӕстӕг уый бӕлвырд федта Хуыцауы зӕды. Зӕд ӕм бацыд ӕмӕ йын загъта: Корнилий! Корнилий зӕды куы федта, уӕд фӕтарст ӕмӕ бафарста: Цы, хицау? Зӕд ын дзуапп радта: Дӕ куывдтытӕ ӕмӕ мӕгуыртӕн де ххуыс Хуыцауӕй нӕ ферох сты. Арвит лӕгтӕ Иоппимӕ, ӕмӕ ӕрхон Петр кӕй хонынц, уыцы Симоны. Уый уазӕгуаты ис, йӕ хӕдзар денджызы былыл кӕмӕн ис, уыцы цӕрмгуыстгӕнӕг Симонмӕ. Уый дын зӕгъдзӕни, ды ӕмӕ де ппӕт хӕдзаронтӕ кӕй фӕрцы фервӕздзысты, ахӕм ныхӕстӕ. Йемӕ чи ныхас кодта, уыцы зӕд куы ацыд, уӕд Корнилий фӕдзырдта йӕ фӕсдзӕуинтӕй дыууӕмӕ, стӕй йӕ цумагӕнӕн ӕфсӕддонтӕй иумӕ Хуыцауыл ӕнувыд лӕгмӕ. Цы ӕрцыд, уый сын радзырдта ӕмӕ сӕ арвыста Иоппимӕ. Дыккаг бон уыдон ма фӕндагыл куы уыдысты ӕмӕ сӕ сахармӕ бирӕ куы нуал хъуыд, уӕд Петр ӕхсӕзӕм сахатмӕ хӕстӕг бакувынмӕ схызти хӕдзары сӕрмӕ. Сыстонг ӕмӕ йӕм хӕрын ӕрцыд, ӕмӕ цалынмӕ хӕринаг цӕттӕ кодтой, уӕдмӕ йын раргом, федта арвы дуар гомӕй ӕмӕ ӕрцӕйцыди цыдӕр стыр кӕттаджы хуызӕн, йӕ цыппар тигъӕй йӕ ӕрцӕйуагъдӕуыд зӕхмӕ. Уыди дзы алыхуызон цыппӕркъахыг цӕрӕгойтӕ, хилджытӕ ӕмӕ уӕларвон мӕргътӕ. Петрмӕ ӕрыхъуыст хъӕлӕс. «Сыст, Петр, аргӕвд ӕмӕ бахӕр!» Фӕлӕ Петр загъта: «Уый нӕ уыдзӕн, хицау! Ӕлгъаг ӕмӕ чъизи цы у, ӕз ахӕмӕй никуы ницы бахордтон». Уӕд ӕм дыккаг хатт ӕрыхъуыст хъӕлӕс: «Хуыцау цы ссыгъдӕг кодта, уый ӕлгъагыл ма нымай!» Афтӕ уыд ӕртӕ хатты, стӕй уайтӕккӕ кӕттаджы систӕуыд уӕларвмӕ. Петр ма цы федта, уымӕн ницы мбаргӕйӕ, уый цы уыдаид, зӕгъгӕ, дисы куы ӕфтыд, афтӕ Корнилийы ӕрвыст лӕгтӕ ӕрлӕууыдысты кулдуары цур. Адӕм ӕй базыдтой, Симоны хӕдзар кӕм ис, уый. Бахъӕр кодтой ӕмӕ бафарстой: Петр кӕй хонынц, уыцы Симон уазӕгуаты ам ис? Ныр Петры хъуыдытӕ уыдысты, цы федта, ууыл. Сыгъдӕг уд ын загъта: Ӕртӕ лӕджы дӕ агурынц дӕлӕ. Сыст, ӕрхиз ӕмӕ ацу семӕ ӕнӕ мисхал гуырысхойӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕз рарвыстон. Петр ӕрхызти Корнилийы ӕрвыст лӕгтӕм ӕмӕ загъта: Сымах кӕй агурут, уый ӕз дӕн. Цы хъуыддаджы фӕдыл ӕрцыдыстут? Уыдон загътой: Сӕдӕйы хицау Корнилий рӕстгӕнӕг лӕг у, тӕрсы Хуыцауӕй, ӕппӕт иудейаг адӕмӕй нымайынц. Сыгъдӕг зӕд ын бафӕдзӕхста дӕу йӕ хӕдзармӕ ӕрхонын ӕмӕ дӕм байхъусын. Уӕд сӕ Петр бахуыдта ӕмӕ сӕ суазӕг кодта. Дыккаг бон араст и семӕ. Йемӕ ма рацыд иоппиаг ӕфсымӕртӕй цалдӕр. Иннӕ бон ӕрхӕццӕ сты Кесаримӕ. Корнилий ӕрбахуыдта йӕ къабӕзты, хӕстӕг хӕлӕртты ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Петр мидӕмӕ куы бахызт, уӕд Корнилий рацыд йӕ размӕ ӕмӕ йӕхи ӕрӕппӕрста Петры къӕхтӕм. Петр ыл схӕцыд ӕмӕ загъта: «Сыст! Ӕз дӕр ӕрмӕст адӕймаг дӕн». Корнилиимӕ ныхӕстӕ кӕнгӕйӕ Петр бацыд хӕдзармӕ, баййӕфта дзы бирӕ адӕм ӕмӕ сын загъта: Сымах хорз зонут, Иудейӕн кӕй нӕй муртатимӕ ӕмбӕлыны, кӕнӕ йӕм хӕдзармӕ бацӕуыны бар. Фӕлӕ мын Хуыцау раргом кодта, ӕз иу адӕймаджы дӕр ӕлгъаг ӕмӕ чъизийыл куыд нӕ нымайон, афтӕ. Ӕмӕ мӕм куы фӕдзырдтат, уӕд ӕрцыдтӕн ӕнӕуӕлдай ныхасӕй. Ныр уӕ фӕрсын, цы хъуыддаджы фӕдыл мӕм арвыстат? Корнилий загъта: Ӕртӕ боны размӕ ацафон фарӕстӕм сахатыл скуывтон мӕ хӕдзар. Уӕд мӕ разы февзӕрд иу лӕг ӕрттивгӕ дарӕсы ӕмӕ загъта: «Корнилий, дӕ куывд дын фехъуыстӕуыд, мӕгуыртӕн де ххуыс Хуыцауӕй нӕ ферох. Арвит Иоппимӕ ӕмӕ ӕрхон Петр кӕй хонынц, уыцы Симоны. Уый уазӕгуаты ис цӕрмгуыстгӕнӕг Симоны хӕдзары, денджызы былыл. Уайтӕккӕ дӕм арвыстон ӕмӕ кӕй ӕрцыдтӕ, уымӕй хорз бакодтай. Ныр мах иуылдӕр лӕууӕм Хуыцауы раз, цӕмӕй байхъусӕм, Хицау дын цы бафӕдзӕхста, ӕппӕт уыдӕттӕм. Петр райдыдта дзурын. Ӕцӕг базыдтон, Хуыцау кӕй никӕй хъулон кӕны, уый. Фӕлӕ дзы чи тӕрсы ӕмӕ рӕстӕй чи цӕры, уый цыфӕнды адӕмыхаттӕй куы уа, уӕддӕр ын адджын у. Хуыцау израилаг адӕмӕн рарвыста йӕ ныхас, Йесо Чырыстийы руаджы адӕмимӕ кӕй фидауы, уыцы фарны уац. Чырысти та ӕппӕт адӕмы хицау у. Иоанн саргъауынмӕ куы фӕсидтис, уӕд ӕппӕт Иудейӕйы Галилейӕ райдайгӕйӕ цы рцыди, уый сымахӕн зындгонд у. Сымах зонут, Хуыцау Назаретаг Йесойы кӕй схайджын кодта Сыгъдӕг Удӕй ӕмӕ хъаруйӕ. Йесо цыди ма алы ран дӕр арӕзта хорз хъуыддӕгтӕ, дзӕбӕх кодта хӕйрӕджы дӕлбар адӕмы, уымӕн ӕмӕ Хуыцау йемӕ уыд. Ӕмӕ мах ӕвдисӕн стӕм, уый иудейаг бӕстӕйы ӕмӕ Иерусалимы цы бакодта, ӕппӕт уыдӕттӕн. Хъӕдыл ӕй ӕрцауыгътой ӕмӕ йӕ амардтой. Фӕлӕ Хуыцау райгас кодта ӕртыккаг бон ӕмӕ йын йӕхи равдисын кодта адӕммӕ. Ӕрмӕст ӕппӕт адӕммӕ нӕ, фӕлӕ махмӕ. Хуыцау раздӕр кӕй сӕвзӕрста, Йесо мӕрдтӕй куы райгас, уый фӕстӕ йемӕ чи хордта ӕмӕ нуӕзта, уыцы ӕвдисӕнтӕм. Ӕмӕ Йесо махӕн бафӕдзӕхста адӕммӕ фарны уац фӕхӕссын. Уый удӕгӕстӕн ӕмӕ мӕрдтӕн Хуыцауӕй ӕвӕрд тӕрхонгӕнӕг кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн лӕууы. Йесойӕн ӕвдисӕн сты ӕппӕт пехуымпартӕ. Зӕгъгӕ йыл чидӕриддӕр баууӕнда, уымӕн йӕ номы хъаруйӕ хатыр уыдзысты тӕригъӕдтӕ. Петр уый куы дзырдта, уӕд ӕм чидӕриддӕр хъуыста, уыдон схайджын сты Сыгъдӕг Удӕй. Петримӕ чи ӕрцыд, уыцы уырнджытӕ сунӕтгӕндтӕ уыдысты, ӕмӕ муртаттӕ дӕр Сыгъдӕг Удӕй кӕй схайджын сты, уый сӕ дисы бафтыдта. Уымӕн ӕмӕ хъуыстой, ӕндӕр ӕвзӕгтыл куыд дзырдтой ӕмӕ Хуыцауӕн куыд кад кодтой, уый. Уӕд Петр загъта: Уый кӕй бон бауыдзӕн, ӕмӕ махау Сыгъдӕг Удӕй чи схайджын, уыдоныл донӕй саргъауынӕн цӕлхдур сӕвӕра? Ӕмӕ сын бафӕдзӕхста, цӕмӕй аргъуыд райсой Йесо Чырыстийы номыл. Уый фӕстӕ фысымтӕ ӕрхатыдысты Петрмӕ цалдӕр боны сӕм баззайыны тыххӕй.